Kardom, neli chinghon Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, non malom asapso video abang vanvedetlo, asapso kesiksak dokok amat, alangtum along video nangsodunver titi, Sarmon Bey mate Bey Khokhok pu ki-ir do. Alangli sarpi sitame operation, medical college along si do, hadaksi operation bom. Amatsi hala sitame nangklangdundedet titi, la birik manong nangklangdunde. Nini lo, lasi hadak ahut pen ne ta dundun lapen ke ahin abangke pu nelok abang sitame chevoijui, nepong jirpi aklengsi apinan di, nelok sitame hala sitame chevoijui, amatsi ne bang tame video bonai abang interest avedet. Si puthot ako pini nangtum angno klangthulo. Lasi non malom social media along huri sai khangyang, isi abangke Sri Mongol akulat pisi inghaphedet ma pu. Sri Mongol akulat pisi inghaphedet ma pu ke lake itum manghudunji akam asi ave, pi apot ma pute halaso ahut pensi notice pi ahut pensi bang pachini daklo je lake temporarily suspended pu. Temporarily, mane lake permanent aphan kali. Mo aphi chingvai chingsai ateng puthupo. Mane dak dolo politics hedi, politics ajar ason sitame politics dak che ekdom ason ason amung dolo lahai ke itum chethan ate, ason dolo chethan am unai lo lahai ke, lake itum manghudun nai lo lahai ke, pi apot ma pute lahai ke phasen si chinidang daklo ke temporary pu. Lapen isi abangke lalo non malom ke dak Karbi Anglong along sitame ason ason bhari bhari building kekim sitame dopiklo sitame Arleng atum choklem un athai ave. Arleng atum aphan kepon abang ave pu. Pi apot ma pulo tangte non ke avebompo. Athe bang aso saide mati lahai contractor punon, ada thikadar punon, kadokave ta bang aso saide, Arleng aphan abang ponpebompo, amena aso, amena ajati atum aphansi chevanbompo, halatum aphansi pibompo. Lasi itum Karbi Anglong do setame choklem athai ave ke, penang atum ke. Hajira chongdat atum saide ili Karbi Anglong ta, setame penang atum ke hajira chongdat athai ave, hajira klemdun athai ave. Inglong arit choklempo lapen loklok si chepangreng. Dak town ajo punon ahok punon hajira cholong thek vangve itum dopik khangyang lang. Pi apot ma pulo tangte hadak athikadar mate hadak contractor lapen kaprek kaprek atum aphan ke bang auto contractor Arleng pu setame hadak athikadar ke parokji ke. Anke halaso parok ke bang ke Arleng atum aphan pikam si pon lang. Bang ke jonghe la low employment, I means lason pupo. Hajira card do mati di la hajira chodundun alo he la teni delo labor card di labor union pe di pipi. Lahai alo le do thomkep setame ponpelo pi apot ma pute hadak athikadar atum si bang aso saide mati. Halatum bang amena aso aphan cheponpo, amena aso aphan chevanpo. Halatum ke athe halatum mena aso lo pute atum chongchek rokrok, chongdoi rokrok ta alangtum opor lo, cherap bi cherap re ta alangtum opor lo. Ili Arleng aphan lo pute chupu ai. Mate ili le Arleng hian pute ning chingsam muchot son dak thaksi bang ta. Parok hian si aning chingsampo lasi halatum ke, halatum aphansi cheponpo. Lahenlo, non ke Karbi Anglong ke son nangdopiklo, itum mo aphi klem un athai avedetji thangnat ta. Mo aphi ke hajira non ilong longni chodun athai dolang, lahai an sitame dun athai avedetji. Pi apot ma pute bang aso si nang-ongbomlo, bang aso si nangchobomlo, keklem kedam punon, tovar along punon, tovar ali la main road pipine highway kepon setame Arleng atum choklem un abang kompi. Arleng atum ke kompi khangyang. Choklem un abang ave pule pute achok. Bang aso atum si ik chabi. Lahenlo. Lasi itum a Karbi Anglong ke phere meme anlo angring he. Lasi neli lahai ahin ke ningje dam pading o-elo. Athe lahai ke itum aning chelar nai la aphrangsi ke bang aphan jongde pin pen. Itum mena mena aning chelar-et. Itum aphan nangkejapon atum setame lapen arat atum setame la ining chelar-et te ke itum Karbi Anglong ke changes kevan thekthelo. Lahenlo. Lasi neli setame non hetsi mane chongdatdun pen ai li lang, ancho chelang lasi, ancho pulo asapso aphan bang me-o-edet. Dei, hithi aphan ta ko-ansi chodet pu mati di. Lasi asapso chani chumnai chomchom ipu. Lasi non ne chutu ni ke lalo. Laso arvo nangtum atheklonglo ma ho. Narohing ho pu ta pu lapen ke thengsak so pu setame pu he lapen English pen bang ke curry leaf pu ta pu lahan ho. Curry leaf pu ta pu lapen kaprek ta do scientific name hedi. Setame itum Arleng pen thengsak so pulo lapen English ta common pen ke common name ke curry leaf pusi pulo. Curry pu. Lasi laso arvo hedi la, pilo, tibuk menthu bokbok lapen bonai nangpo lapen ekdom pani noksop nangpo hedi. Chumepik lasi pini ke lasi chobonaipo lapensi anchuipo. Lapen ke laso ahormu hedi itum okpran aphan ta me-o health benefit hedi la cancer pini lahai hedi a problem setame asapso diabetes lahai setame reduce pusi pu. Mane ok aphan me-o la cholo pulo tangte cancer la epok arlo pipina keter lahai setame sapha-o pusi pu. Lasi itum lahai chonei itum Arleng atum ke aphrang pen setame lahai ke chodet atum po hedi. Lasi aphrang aphrang Arleng atum ke bemar kelong ke kompik khangyang nonsi ke-ongdun ho la. Parok aphan ni chodun pensi he. Arleng ho asang aphan le si chover te itum komji non ta keso abang he. Lasi muhet abang ke hala thengsak sorbo si chovailo, non abang ke ako puthot philangdung si ami do, netum bari along hedi lason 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 ke-e do hoi. Ye son apupo lang alupong, lang alupong, chala alupong pu ta pu, lapen ke la vorek jokasu, lapen ke lason he la philangdung, lahai sami ke-e do, lapen tiha, tharmit hanso, lahai abang do bari along asap sap si-e hedi chowok aphan he. Si non abang philangdung la, nepo ke-e kang aphilangdung lo, la angphar pangphar thuplung anlo. Laso ahormu hedi langdung asonthot up nangpo, nempo pen tum nangpo, harson hanso piyaj pidun hedi chomepik la langdung pen angnim abang asapso cheprek do sa taste abang isivet. Amat sami na philangdung pu thaipo. La sami chovai ponpo, cho-uppo, nempo pen pini ke lalo, lapen si an cho-ipo. Labang ke tibuk menthu pen bonaipo, labang ke nempo pen tumpo. Lalo. Pangphar elo. Pangphar elo jo, pangphar o anlo la. Tame lang lahai atum abang ke hedi. Nokek chon veden ma. La-an henlo best ke. La pangphar phe papuplung ple angko la-an abang ke mepiklo setame la papuplung an abang ke var ong mena kati. Ingdepik. Ikun ilo, tanga chau, chudolo punya. Thik lason athak si dei. Ilitum Arleng atum he. Arleng atum alongle adang ke thepikpik hangyang. Setame penang atum ke bari bithung along ayat ayat kache-e selet pikpik hangyang. Alongle khali si bikok titi. Lasi itum alongle khali abang si bibeden ning. Bari longlo pulote son mai son e ning. Non neli same tharve ta do, jangphong ta e. Lahai kechui aphan ta hanche rong ta do, hanche, mensupi, lapen ke la philangdung do, limu rong. Lahai che-e do, lapen ke sajuna rong, lahai hedi sondon, sondon ta the dopik hangyang na choloi lo non lo me. Lasi lason thakthak si ili Arleng atum ta selet le der hedi, bari pulote longle pulote khali bibeder ra, ison me ison edunlo pulo tangte itum aphan ale do-i la. Lahenlo non ne sami cholonglok po yo. Dei.